Yavala dzi. Mede akpe ne mi leke mi nɔna mía ŋuti ne zã elekea ko ye míɔ tsã eyi tsã me nɔna dzidzɔ nam be miatsã mi le ŋuti ye ame kpekpe yiwo tsã me ekpena vana woatsɔ wo enɔna mía ya ke mi le de akpe ne mi eye egbea mabe zã ame yiwo le zã me eye ame yiwo le ŋkeke mi le de akpe ne mía dometɔ ɖe sia ɖe ɖe miame ame ŋutinɔnɔ ke ŋka tutu ŋuti mi dza ƒo nuƒo tso mía ŋutɔ mi nya be Togo eme nyɔ keke wa eye nya yi ga sia sia gamea ne eva lekea ame yiwoe ate ŋu ɖu tsu ne ame yiwoe eɖu tsu ne ame yiwoe ate ŋu ƒo nuƒo ku ɖe ɖoɖo nɔnɔme ma ŋutia eye mekpena vana abe egbea ƒe tɔ Mesã Pascal Wɔɖo ele gbɔnye ame ne nyea eya ɖe eɖokui gɔme eye edzedzea nye ŋutɔ mi nye awotɔ yawo kple se eye nye ŋutɔ mi dzesi ya xoxo enona egbɔnye ne va nyakadɔ tɔ nyi vɔa egbea dza do awu ɖe va awu yi ne dza doa menyi vɛse ne doa ye o lo awu ne dza doa ne tɔ nuƒoa dzi ɖo ga ɖe me kpa nya awu ne eme edza anɔ aƒetɔ kple se yawo zɔn. Yo tɔ do gbe na ame sia ame, do gbe ne ame koko nɔ anyi le kpɔ mi trɔ ya. Eva. Endzidzɔ gã nam be ŋgba va plateau be ma kan se kudo didiƒe me kpɔlɔ. Ewa. Ɔɖo mi do gbegbe nyuie la. Ɔɖe gbegbe ŋutɔ mi do nɛ, gbegbe ŋutɔ mia doe. Eva ne mi tsɔ na français gbea trɔ le tame ke atrɔ la ale be gbegbe mia trɔ le tame atsɔ yi français gbe me. Mɔ anyi be ne le be yeado aƒe yeado gbegbe ŋutɔ ŋutɔa. Ke megbɔ va sɔ nɔ. Awo ne be ne do français le gba do wati gbo edo gbe gbo edo ike gbo vɔ ne gbe nɔ ʋe gbe ne nye ko na mo ɖe ne afi la ne se me be be français gbe do le bluti gbe do le. Ele fu vi ɖe parce que egbe ke mi se le do anyi français donc mi dzo ti me sugbɔn so va xɔ gbea eɖe fu vi mi sɔ ke mi be des fois a va gena dze me miaxɔe ɖe me nene. Akpe ɖeka. Aƒetɔ nye wòezɔn. Yo, meɖo fiɔ xoxo ya amewo wole kpɔ fi sia wɔn tɔtrɔ ɖokuiwo ne. Ok, woyɔna nye be amegã Wɔglo Vincent Pascal. Magblɔ be menye edɔwɔƒe nɔɖokuisi alo míeyɔnɛ bena ONG ke míeyɔna be Culture Linguiste me akameti ɖeka. Akpe kaka gbanya me ye wɔna tuturu ne amewo menya be ema ya nyi enu ye ye gbanyi Togo dua me ŋkuta ɖeka woe ye kpɔna nu ƒona nu ƒo kuna ɖe ɖeke nu le yi ɖo le akpa ɖe kpekpe me ke ema ye na mi dɔn eva egbea ke leke ye miame ONG le yi ɖo leke ye o gbɔn nya gblɔm ye le fia lo. Akpe enua ŋutɔa ele nogo vɔa ɖe ko míali asi ŋuti mi mate gblɔe kpata le fia ɖe ne míatɔ dzi fia ela va xɔ game keke le mía si. Bɔn magblɔ be mi dze dɔa gɔme baɖebaɖe tso gɔmedzedzea ƒe ame ade yina ame adre me ya mi le ya. Vɔa míaƒe dɔa mele alɔ ɖeka dzi o. Ɖe hiahiã ke va alo hiahiã ke lea eye fiana mi emɔ ke míato ku nɔnɔme yi me míanɔ ne míate wɔe ne ŋudzedze ɖe ne woate va ne woahe ɖe ŋuti ɖe va ɖe kuxe kewo mi le egodo gbe sia gbegbe. Toa egbe me nukekea nu ke nye hiahiã ne mi gba etsɔ ke gbɔna ma gbate nye hiahiã o. Hiahiã bu la gbate va va hafi egba te nɔ anyi bena egbe me hiahiã gba va sẽ ŋu ɖe dzi tsɔ wu ɖeke wòle gba mi le kpɔ. Donc eŋuti ye mi wɔna dɔ ku ɖo sugbɔ. Ne egblɔ tutu ɖewo ma kpa dzia ele me pɛpɛpɛ tutu ɖoa mi wɔnɛ vɔa ɖeke tutu ɖoa yina ne míenye bena go ke mi lé ɖe asi fifia magblɔ be na mi se le yi edua me me titinawo kaka yi dziehe agbɔ va enye bena ŋgba nye ema ŋgba nye tutu ɖo ɖeke magblɔe o tutu ɖo klobototo vɔa mi tsɔ ne bena asinudɔ kae nye asinudɔ le ate ŋu wɔ le kɔsiɖa ɖeka kɔsiɖa eve me ate ŋu srɔ̃ kpɔ aɖu tu ne woazu asinudɔ wɔnu nɔ ke togbɔ bena mi yi sukuwo mi xɔ wo mawo da ɖe mi be diplôme le mía si vɔa. Mi gba kpɔtɔ gba le tsa ɖi, mi gba kpɔtɔ gba le aɖu, mi gba kpɔtɔ le ame si me me dɔ di be mianɔ ame ɖe gɔme miawɔ dɔ. Vɔ ɖe ko tsa la te ɖo aɖaŋu be ame ɖeka ve ne ɖu nu le aƒeme to dziwoa, enye nu ke le veve ɖe ne mi fia mi le wɔ o. Tsɔ de miame ɖoɖoawo me ke mi va le yi ga ɖe mi va atrɔ va enya ma egba ƒetɔ Christian nyanyui ɖe be aƒo numawa nyaka dɔ ƒo aɖe nyaka va ɖe to gbɔ. O gbea. Miavi ɖe nu ŋlɔ lɔ. Oh, gbogbo. Ɖe kpe to na nu va yina yɔ. Egbea mi ŋlɔ nu so Hissène Habré. Eye ma. Enyi président nɔ Tchad va yi. Ke o va le do ga parce que en 2006 yolu kojo ne. Te Sénégal me duma. Au Tchad. O do kojo ne le Sénégal me duma. C'est sénégalais, c'est un Tchadien. Eye ma Tchadien. Donc eku egbe. Donc mi ŋlɔ nu so ŋuti. Ɖeke be nu agbea ɖo wɔ nu vɔ̃ sugbɔn le be dzume. Wɔ amewo, violé nyɔnuwo, lé amewo de ga barabara. Donc mi ŋlɔ nu so ŋuti. Donc egbea mexɔ gbɔgbɔ nɛ. Va ekpɔtɔ le game ke gbɔ be ku. Donc mi ne mi yia mi la kpɔ miabe ɖeke mi ku nu me sugbɔn ɖeke gake be xɔ azikpuia. Minya be nɔ be Idriss Déby wɔ coup d'état nɛ. Ye be dzo Déby ate va ku nyisɔ evia va xɔe. Donc mi ƒo nu ƒo Tchad be edzua keke ŋuti ɖeke be kaka ɖeke mi ƒo nu ƒo ŋuti kekem. Donc ne mi yi africalibre.info dzia mi la xlẽ ɖe kpekpe le funu. Donc mi gba ƒo nu ƒo so nua ɖeke ne ma casier judiciaire ke be woawɔe le en ligne. Donc ewa tsã mu le marché o. Amewo be wola xɔ casier judiciaire la nke casier judiciaire o. Enyi na wo ma ɖe ke ɖena agbetɔ be condamnation no yi prison kpɔ lo leke leke loa eɖenɛ fiona. San no dza xɔa o la yi du ke mo dze o le. Fún edu ke mo dze ne edua nyi edu ɖe ke woɖo tribunal la o la yi fún greffier la kpɔ dossier me akpɔ nɔ be o mi yi prison kpɔ alo yi prison game leke o to game leke. Donc ela relever condamnation kpekpe eye wola sɔ nɔ sans o l'objet la tsi fie ne wo dzo le kara ye wo le lome fia nu biɔ casier judiciaire la tsi fia yi kara ye fifia va wɔe la ligne. Donc anɔ atape nu kpoa atu fɛn kpoa eɖe kpo la wo la va yi xɔe alo wo la sɔe sɔɖɔɖɔ. Voa machine a amewo le ƒoea le tsu bi nya atɔ̃a voa emu le yi o. Mi te le o alo mele yi o ye. Emu le yi o amewo tsu bi nya atɔ̃a su za atɔ̃ gaze wo ŋutɔ tsã voa emu le yi o kpoe. Ba vi dze te le yia. Ele xɔ ga ya. Ele xɔ ga ya. Ele ga ya le wa. Vɔ nu ne ava tu game abe le ye. Enɔ be nenyi be wa sécurité présidentielle la Pegasus anu la problème o ne wodzo afi ɖo ate kpɔ wa eke dzumeviwo tɔ eya ele nyi problème parce que kafla casier judiciaire ame sia ame hiã kloe eno gbe o gbe aɖo âge ɖe ke wola be concours le ko la yi kpɔ la biɔ casier judiciaire o la hiã donc enu be nyi ke la nɔ très utile wa wɔ ba nɔ fluide ne wodzɔ site kpɔ 500 kpɔa o remplir en ligne kpɔa evɔ dekpo la exɔ nu ema fia ele compliqué. Par contre ne wo Pegasus wa dze wa kpɔ ɖe kaka do ɖe mea wola dzi la kpɔe la dze va. Eye ma. Wa eko dza wa hiã ɖe eko hiã dzumevi wa wo mu dzro be yi nu ɖo qualité o ni ƒo so nua dzi leke amewo le fi ega amewo le fi Covid be ga parce que wo bo ne. O gba le fi ga ma. O le fi ga. Edɔ o sɔ ga le na bo ne tsu centre d'accueil o le Togo be. Nuto gãwo me. Nuto gãwo me amewo détourné ga. Kanedza. O détourné. Awotɔ fɔ le mía mía nyikɔ se le mía kpɔn lo. O détourné eye fifia CHU ke le fia ele dɔ variant va le va donc amewo gba le xɔ dɔ sugbɔ funu le dɔ il faut désengorger donc infrastructure mu lo ne kpɔa donc mi gblɔ be Cameroun tsã neneke woatsã o fi Covid be ga 40 milliards. Wa ya ŋkɔ. Tukɔ to kɔ ga kaka ti tsɔ na va fi ga ma le mo. Conteneur o dɔn agbɔn va lɔ kɔ sɔkɔ ɖo conteneur mi si be 20 nene o kpɔa donc wa ya o mo efun tete ya o da dɔ o lé. Faussaire wole d'accord. Ke miava trɔ va nyama dze nyama le vevi ɖe nya ɖewo gblɔm ya le vevi ɖe me ena me nɔ gbe vi ɖe na te ŋu akɔ me vi ɖe miase numekuku me ɖo enu yiwo yi mi gblɔna le si kia wo nyi nya ɖe yi nyi nya zogbezogbe eye mi ɖuna ne nya va ɖe kia kpɔ hiã be miate ŋu trɔ ema wɔe mia adzo le agblɔ be gɔvimɛnti atsɔ ɖo ɖokui dzi le Togo me ɖoɖo eye tsɔ de anyi ne COVID me nya ne ye gblɔ via ebe le ƒe yi ke ye dukɔa alo sukuluviwo atɔ sukulu dzia be sukulu fe yi alo sukulu fe wa axlẽ le ƒe yi ke me la wotsɔ ke ne gɔmedze sukulu wo aɖo wowɔ xoxo titina sukuluawo tsã wotsɔ ke ne be wome woaxe sukuluviwo gaxe sukulu fe wa ko eye ɣleti ya ɣleti ya ɣleti enyia pɛpɛ me ne mi le nɔnɔ kia be latiki me ga alo tsi gawo kekeŋ wa azã le ɣletia me la be wotsɔe tsɔ ke dukɔa gbagbalo be woma axe gamawo eye míadzo le akpa ma dze míayi aƒetɔ kokoroko bawo na wo ɖe woma to ɖo le woma ɖe to ga sia gama ku ɖe sukulu me nyɔ ŋuti eye gba to ase dzi gblɔ be ame yiwo le sukulu nɔ ɖokui si wo eye tɔ be ne yi be ɖeviwo wowɔ dɔ vɔ alo pase vɔ woamewo ma woaxɔ ɖasiɖigbalẽ woaxɔ alo woawo ma ya ɖe fia be woɖu edzi la wowoe tsɔna woaxɔ ga alo xɔna kotoku ɖeka tsɔ yi alo dzidzatɔ tsɔ yi kotoku atɔ̃ tse wodona wotsɔna ga nɔ vɔ le ga me pɛpɛpɛpɛ yewoa yewo le gblɔ be sukulu fia yewo tsɔ le ke la be numɔwoa woanɔ te wo ne wonɔ te woa me yewoe nyi ŋkuta ne yewo le nutoa me nyi nua woate kpɔ numa gbɔ ne yewoa awɔe eɖeɖe míaƒo nu ƒu tso akpa ma edzi ke ne mi edzo le akpa ma enuɖuɖu vovovowo ne elia wa míato asi enyawoe ye egba elivia ke nyagã ya va na nye enyi ɖeke ye mia awɔ ɖo eye wɔ le be ke ye aƒetɔ dukplɔla etsɔ ɖokui dzi be mandat social enuwɔɖui me enuwo ate ŋu tsɔ nu woawɔe ɖe ɖoɖoa nu ne Togo duɔ kekeŋ ate eɖu nu la eye le miame dɔwɔwɔ wɔm mi le ɖeke wotsɔ dɔƒewo wole yi wobe wokle dɔƒe ya gbea wowɔ ya gbea wowɔ ya gbea wowɔ ya gbea ɖe Togoviwo te le kpɔ ɖokuiwo le dɔ ne wole wɔwɔm eye wole wɔ formation le dɔ me wote le kpɔ ɖokuiwo le mea ema eya nye nya gã ɖe eye míatsɔ eda ɖi ke matrɔ va egbɔ keŋ wa yi aƒetɔ kokoroko menya be Kokoroko. Ok. Aƒetɔ kokoroko me dza gblɔ nyi dɔnɔ yi kpɔna titina me sukuluku alɔ dɔ me nuwo me egba ɖe ego be ame yiwoe nyi sukulu nɔ ɖokui si wa nenye be wodza yi xɔ ɖeviwo atsɔ woma gbe nuwo tsɔ ɖu dzi axɔ kpa wo axɔ ga le asi be nyama magba na anyi ɖeko kpɔ ɖo si enu nɔ. Ok, akpe ɖeka. Nua ŋutɔa ekpɔ wogblɔna bena ame manyi kokloa megblɔna ʋakome nya voa míawo katã mi zu vitɔ eye míame ɖewoa mía viwo mete ŋu kpɔ mɔnukpɔkpɔwo le fiɔhame sukulu ɖoɖowo me o ame ŋutɔ me sukulu ɖoɖowo. Enu sia nua ese nɔna nue ese nɔna ŋuti. Enya ke woɖe to ye ko se mimi ɖe. Voa nu ɖeka ke me nye nye bena fiɔhame tsona kpo gblɔna nya kpo ne me wogblɔna bena yevuwo gblɔ ne be y a pas de fumée sans feu. Ŋɖe koko le gɔme le nua ye na eɖe to. Tame nyo wa amegã kokoroko ke nye míaƒe minista bubutɔa hafi wòaɖe nenema ɖoɖoa toa exɔ yevuwo be plainte exɔ enyatsɔtsɔ ɖe ame alo enya nyatsɔtsɔ ɖe ame nu geɖewo. Eye wòva ɖe nenema fɔa nu ke na megblɔ nene nye bena fi ke kpɔ mímimi le ne nua eye míagblɔ voa ela dzro nya veve ɖe bena amegã kokoroko ɖe ke wòɖe sia toa woava te kpɔtɔ ne woaku nu me woaɖe nu me nu yi tae wòɖe nenema sia toa tame nyo wa nu yi ŋuti wòku ɖo hafi wòɖe se ma toa mava nɔ eteƒe tutu le go sia go me fa o voa nu yi gbɔnyamagblɔ ma ɖe kuku ne ame yiwo ɖo ame tɔ sukulu ɖolawo ku efiɔha ke tsã le ŋku dem ku wo tsã nye bena ele si ɖeke wogblɔna bena ƒodo le gbi gbɔ egbi tsã le ƒodo gbɔ nene ɖoa ne amewo tsɔ meɖo wo ŋutɔ me sukulu le míame kɔwo me. Le míame du ko le didiƒe alo fiɔ hamasi mete kpe wo dzi oa ke míavi gbogbo ɖewo na kum high school. Vɔ gama ɖe gama yɔ xɔ. Ema va le school fia xɔ. Enye me- Wo gbɔ be school fia mo nyɔ. Nye megbe ema fia tsã meɖe mɔ bena woagblɔ be ɖeke wo ŋutɔwo di kpoa wo ne wɔe o. Vɔ ema tsã ŋgba ɖe mɔ na wo tsã be wobe tɔ emɔnuwo kpoa ɖeke wodze wo si be woawɔe o. Donc maɖe kuku bena wo ne trɔ yi me ne woakpɔ ɖe bena ɖe nu ka ŋuti wole nya ya tsɔ ɖe mía ŋuti ɖo. Nenye yevowo be brebis galeuses, nenye wo dometɔ ɖewo ye mele afɔ ɖo ɖe nyui ɖe oa, ke wo ŋutɔ me hatsotso ke le woa sia, wo ne kpɔ gbɔ be woa yevo be woa assainir secteur a, woatrɔ asi le nuwo ŋuti bena ese tɔxɛ ɖe ne kplɔ nu nɔnɔ ɖoɖo ɖe nu gama me na ame ɖe da le se dzia, woate ɖe da le se godo fa. Eyo akpɛ ka se ke yi tɔ si aƒetɔ kokoroko ele nyaka enyawo kaka ko le nyawo gblɔm ko egbetɔa ye ne gba ɖe tɔ ye ma. Kokorokoa kafla tsitsiawo le si be le wɔ de trop anya nyi kpɔ be le wɔ de trop. Mi be le kaka go tɔ le ye wɔ le. O sɔ kafla le Togo aki wɛ gblẽ quoi enu ke tɔ corruption eva Zandu. Eva bɔ le sukulu kekem kafla o be n'o dza xɔ apo relevé a wole be le sɔ 1000 francs sɔ 500 va o xɔ ne fi gawo yi nɔ wa gawo c'est des frais qui ne sont pas comptabilisés et les ame ɖo ɖe gome kpoe wole nɔ te nuwɔ kiki xɔxɔ parce que chacun salaire ko le xɔa de ne sunɔ ne nu suna wo wa biɔ bo ne augmenter na ye awa no créer ega parallèle be nɔ be a parents jɔ le doyen, nous sommes tous des parents ke ŋgbɔ la kpɔ ga le fi ya ne ke be nya be ɖe nyi ati zukulu fɛn ne vi ya xɔ bulletin la bo ne sɔ gava o da dzi mo na vi wa o lɛ place mu lo o lɔ ya wɔ enveloppe abe directeur xɔ wɛ na do de et puis ke vouloir stopper parce que minya ewa ke muna be dzu yina kɔ ake fi ke edɔ ke dzo xɔ ɖo ŋuti le o va le xɔ gakoe tɔwo va le xɔ ga yevu le se veve muna be dzu yina kɔ. Il faut que nous va rejoindre chacun se contente de son salaire. Sɔdza nyo apo sɔdza ne dze ŋu o ŋgba dze mɔ dzi vɔ ayi ne xɔ ga mo si 500 1000 francs 3000 ya ɖo mu dze o gake xɔ doit inscrit gbayi fiaxɔ gbɔ itso le fun ɖo gake yi salaire wa ye kpo ŋutɔ ne míatsɔ mi lɔ mi le dénoncer wo ese le ya no le togo mi se wa de na me de xɔ zam la sɔ o la no dénoncer a gafla ela te do la te gblẽ ne o la saisir bien ne fa mi le kpɔ fia esia le mi le appliquer o mi le appliquer o. Mele míawo ƒe akpla ko wona mi mɔ ekpɔ ɖewo me fifia ne yekpo mi ɖo nya Aƒetɔ mɛsɔn. Ye me be wo be metso nya ne wo le vovo mi yekpo mi ɖo nya ye me be wo be ɖeke nya ya lea ne yekpo mi va yi gblɔ gbea gɔmesese ma te va vɔ o míate va do asi ɖe mía nɔnɔewo gbɔ le la va he nɔnɔme bo va ta ye me va yi samɔ le setɔwo gbɔ abe commissariat alo gendarmerie alo justice nenea ee efia kpo be medi be ame yi la te tso nya me ne mi ne gɔmesese nyuitɔ ne va na dzre ŋgba na nye wɔ egbɔ me yi vɔa wɔ ame ke va xɔ wo ma na ame ɖe zu ame ame futɔ. Bon, ame yiwo tsa mi mi nyama gbe mi ame yiwo tsa wo gbɔ yina ɖe wo gblɔ be mi la mia tu mi wɔ ɖeke mi gbena vovo dzi le ne mi si ma kɔ mi wɔ ɖe be nene eyi gakpa yi aɖa wu nɔ kpa dzo yi kaso kpa eyi kaka fi ma la lo. Mele míawo kpakpla me mele míawo kpakpla me eye me le gblɔ bena ŋɖe wɔ mi nye be wogblɔna be voir la médaille sans revers enu akpa ɖeka kpɔkpɔ mi mi nɔ nene vɔ mi nɔna akpa kpɔtɔe kpɔm o ke me nya ke nya gake me ke me se wo be aƒetɔ kokoroko gblɔ be TD mi yɔnɛ be TD alo ayi suku agba va nɔ biga ɖe ma agba va yi sukua ma wo ne trɔ asi le ŋuti ŋgba nɔ mo wa ela te nyɔ le akpa ɖe ma nyɔ le akpa ɖe o vɔa nya ma ɖo ŋku nyuie ɖe be le míame dɔwɔƒe alo si association ONG ke me nyame wɔna dɔ le me mi ɖo wɔna dɔa kaka 2016 emi le gbe kɔ le dzi ne ame yiwo ɖo suku be ɖe egame te le nɔ wa si wole fetu ne tsitsawo ɖe ɖoɖo nu ewɔ be tsitsa ko le nua fiam ke wònye dɔwɔɖui wònye ne wo tsã ta wodina ayemɔnu buwo ko woate kpɔ nuvi ɖe de gɔme nke ŋuti míami tsitre ɖo game nye míana ne be planche ku croquis míami mekpɔ gblɔ exercice corrigé me nya tsɔ planche ku croquis míame ɖo ŋkui be míatɔ alo mía fofo megame míɔ míame gamea tableau le wowɔna schéma wɔna croquis ke ne le kpɔ kaya mea sukuvia medza te wòanya kpɔkpɔ vɔa. Ko nye le ɖua kaka te kple le xɔa me dzaƒe te ɖe ka ye wo mea. Ne le gbɔgbɔ dzava kplea, ekpakpla nyana kplana nyana lena kaba wo bena woate ku ordinateur woanya kpɔkpɔ kaka woasa ne mi. Ne se no. Mi se no, mi se no. Ba egba tsitsa ko va le fia nua gbogbo anyi me nya ne edɔa me yɔ vɔ dɔ ɖe ma kpɔ va tutu wo de tsitsa dɔ me voa ame ɖewo le adɔve. Evi ya le ya da aƒetɔ kokoroko me nyɔ keke gblɔ le gblɔ ya be menye be nya ya yi le kpɔ be nyɔ keke me gblɔ le kekea ele dze ɖokui si ye mi do dzesi be egblɔ ka gblɔ be ame yiwo ye wonyi tsitsawo li ɖa sukuluviwo keke ne va sukulua woadze agba kaka woame nɔnɔme amewo keke ne va sukulua woawɔ akɔnta wo keke ega yi ne woxɔ eye aleke woatsɔ gama aɖe va yewoakpɔ sukuluvi ɖe kpe le vava le dzodzo eva o meva o eva vɔ wova ɖe dzo keke yewoa se mɔ keke gɔn ɖewo tɔ be trɔ wotrɔ le trɔ nɔnɔme bu kura ne sukulu fi si me via ɖe me vava. Eyi réforme, eya réforme financière wa. Mais kpɛ fia, il faut que nous be sukulu kpekpe ɖe. Olu nya effectif ke lea. Nka government abɔ na numa tsɔn nka bɔ wɔ. Kpɛtuku fia. O wɔnɛ lo. Nya gbɔ wɔ ɛbu wɔ ne tsɔn. Kpɛtuku fia, il y a trop de laisser aller. O tati dzɔle nuvo. Kafla ame ɖewo va na dɔme. Ame ɖewo va na dɔme 9 heures. Ame ɖewo va na dɔme 10 heures. Ne o kpɔ nu ke ɖe dzɔ to gbɔ administration mea, o la fa vi. Mi ma blo, moi nyam kaka dɔ tɔ mi lo. Yi le sa sugbɔn. Ye le gblɔ be fɔ ɖa, ne kuku ne be de. Ŋgba ne nɔ bureau parce que ne ti te ba yi terrain dzi. Ne fɔn ba journée kɔ ba si de ba yi CHU. Akpɔ ɖa be de médecin ke va dɔmɔ. Ne yi su classe tsitsa nke ye ŋgbɔ fɔ ne wɔ ne nɔ visite yi nɔ clinique entreprise wo me. Togo ali le ɖiɖi le gbe eda mi va le sa adzɔwoe parce que ne kpɔ adzɔwoe amewo le wɔ dɔ nyuie ɖo wa nke va va nɔ adzɔ aɖo na faillite evɔ la va yi wo le céder na étranger wo wo ba céder BTS ye nyi sɔ enua kia kaba eso mia gbɔ adzɔ ke le gbã yewo céder na ne ɖeviwo le wɔ dɔ wo le game dzi ame ko do gana wo le tsu fɛ enu le normal wo ma sa adzɔwo ɖe wo sa ga wo sa Togo Telecom wo sa nu kikikiki parce que miatɔ ke nyi dumevi la lebe nɔ mi te le lebe ne o va étranger wo tsɔ xɔa wɔya gadzi wɔ le wɔtɔ gadaga mo dzi kiki non sɔ gbakusa yi fia nyam xɔ gbakusa la plus de 25 ans ŋutsu na 3600 eye fia va le tso 10 000 francs par an. Ah. O le kpe fia parce que trɔ zu o sɛ o privatisé o quoi donc Poste ma ya gblɔ. Poste de gblɔ SPT so de po Togo donc ça o yɔrɔ be OPTT o yɔrɔ sa egbe fia zu enua privé tɔ donc ne dumeviwo tɔ le wɔ dɔ hein et avec rigueur discipline ko tɔ wa itsu yina ŋkɔ o ma o nya ma sa ne o sa ga hôtel de Frévio tsã o liquide o kpatro axɔ hein le bene o no kis parce que dumeviwo wa surtout ne enyi fonction publique ya quoi à la fin du mois, j'ai mon salaire. Donc ame ɖewo va na dɔme 9 heures alors que monsieur ma yina kudo rigueur ye. Donc il faut que l'école ye kokoko la te wɔ yi fia ne incruster rigueur ɖo ɖeviwo be esprit me kudo tsitsawo tsã wo tati gain facile. Chacun se contente de son salaire. Ne be na 100 000, il y avait pourtant pour là o ba te ɖo be no be yaba xɔ eye yale ke sɔ kpe ya xɔ non, o la justifier. Ɔmɔ mi nya atɔ tutututu adzo le akpama dzi adzo ya dza nya ɖe akpea ne akpama dzia megblɔ dze ɖe gɔme dzidzia Iwa. Megblɔ avakoku koklovi menya nye mewo nu enye bena mía nye meɖo sukulu nye menye fondateur d'école et parent menyo nu ɖeka ke menya nye be evinye suku metu suku fe wobe ya wobe tsɔ gba hiã hiã ne mate ŋu ama wɔe ne mele asi nye wa mago tse me ɖe nu game suku magba tsɔ yi voa ela nyo abe nyakɔkadɔwɔlawo nene alo ɖe nya ya ŋutia miakpe ame yi nye fondateur d'école ne wòaɖe ɖeke nua yina ne wo ɖo. Tutututu ta woxɔna ga womexɔ ne wa. Gama mea míalé nya fifia kafla wonya be mi mele suku o fia nyagblɔ tse kaka dɔwɔlɛ le nyo ntsa le ble dɔwɔlɛ me nyo ame ye dza tsɔ nya yi ke woase yi ne aƒetɔ kokorokoa nyama ma te va ɖo gbɔ o hafi le anyanya mea ke ele be na da afɔ ke ma tsã na kpɔ ɖa bena ɖe nya kawoe he nenema nɔnɔme vɔ miame dɔ ye menye dɔ nye ye o ema ŋuti ko míate tɔ te ɖo hafi ate gblɔ be eya nyo loo alo eya menyo. Nye me nya ne mi se eme ne tutu o. Kpoa ema sɔa ye la te va tso nya me. Ne menyo oa, ne mi be miayi egblɔ gbe kitokitoa, mi nya miagblɔ nya bu nya bu teƒe, miadze agɔ ne sukuɖolawo tsa, miagba dze agɔ ne ame yiwo tsɔ gba ɖe esea tsa. Vɔ mi nya be ame yiwoe ye si be vitɔ nene eye tsɔ viwo de sukula, viwoa ŋutɔ mete atu game kokokoko, vitɔwo koe tu ne ke mianya be ame yiwo ne tsɔ vi de sukula woawo koe tuna ga yi me miagblɔ ye dɔnɔla le fia ke miawo miamɔ nu di ŋuti koko be gama efa ne nyawo nyawo yewo tu ne nyawo lo ne nyi me tu ne wa miawo koe ati anya ɖo ema le vevi ɖe be mia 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 tsɛ nya akpa ma ya vɔ ele vevi ɖe. Míagbɔ ɖo mi lea mi menɔ le teƒe ɖeka o. Nya ne le biɔ vinyewo menya fia sukuma kpadzia woanɔ la ɖo ŋuti nyui ɖe ŋu me fuite de responsabilité o. Vɔa eɖewo menya eɖewo nye menya o. Ɖeke ɖeviwo ranger na wo me nu yiwo kaka tsaƒe yina sukua ɖoa enɔna aƒeme wu nyea. Kɔsiɖa eve, kɔsiɖa etɔ̃, ɣleti ɖeka le gbɔ va ɖeke ŋgbedome le ame nyɔ. Ke ne ɖe di be anya ɖevia me gbagbaƒe alo ɖeke nu ɖewo lea, ye ŋuti nya me va gbana ɖo gavi ŋusẽ nya ɖo. Ele vevie. Kpoa akpa ma tsã mía ɖe asi trɔ le. Gba ɖe mía tsã mía ŋuti na se nya ye ko gblɔ mi le fi keke. Ne gbɔna aƒetɔ Christian yawu tsi kpoa ya nuƒo to na enu ne. Enua dze nena. Ke eme ma me míanɔ anɔ gɔvemɛnt ma kpa ɖe gɔvemɛnt me nu yiwo gba wɔ enyi nu yi dukɔa le gbɔgblɔ be nyawoe azɔ ko be mandat social nu yiwo gblɔ ɖe ye dzo tɔ lo alo eyi nu dza wɔ ya ɖe wobe yeawɔ ke yewoakpɔ me eyi ame yiwoe nyi sukuviwo wole tsitsi ame sukuluwoe kɔledzi ku lycée be eƒe ke mea womagba tsɔ ega alo agba tu ame sukulufewo be sukulufe yiwo tsɔ eke ne ewo eye agba yi dzi ke ɣleti me mi le kea ɣleti nyia pɛpɛpɛpɛ abe ɣleti nyia ya ame yiwoe latriki le asiwo tuna latriki me fe eye tsi wotuna le etsi me ƒe abe ega yi nɔna etsi alo latriki me efe tutu gbãtɔ nyi ma social yiwo gblɔna be woya la woa gɔvemɛnt a xɔe le woasi atu ɖe ewoa ta meɖewoe tɔ be gɔvemɛnt fifia tɔ edɔ dzi ku ɖe ɖoɖoɖo ŋuti alo ewɔ dɔ ɖewo gba trɔ le wɔ afɔɖeɖe ɖewo ye dukɔa le biɔa. Wokpɔ be wole yɔ ne be état d'urgence sanitaire. Le Covid me nya me. No be état d'urgence sanitaire gblɔ nɔ be jusqu'à présent womate ŋu bar sɔ yi heure ɖe o. Il y a des mesures de restriction le kpɔkpɔta. Donc nu ɖewo le mate wɔ. Ke wɔ be ega ŋute le va leke ba va ɖo. Ye se me fia. Donc ne mi kpɔ lever mesure d'urgence sanitaire wa mi ɖo anɔ kpe ɖo dukɔa ŋuti ye. Nu be nɔ va sɔ un mois sɔ ke mi la kpɔ dzidzɔ awɔ ɖe nɔ mi va ɖo tranche sociale ko le gblɔ wa. Mi ɖo anɔ tui o kaka sɔ na ke Covid la vɔ. Kaka ŋutɔ dzi akpɔ ʋɛ alo le vovovo. La continuer ye ne soit no lever état d'urgence sanitaire la et mi ça veut dire vaquer les activités o mais donc mi a tout fait normal. Mi y a aide quoi. Donc mi faveur benyo quoi. Et puis c'est comme bon c'est une goutte d'eau dans la mer. Mais mois d'août mi ma tu tranche sociale keke nyina gaviri ko nyina ko mi ma tu donc alors que Togoviwo fiɔ le ɖua ya nuɖuɖuwo le xɔ dzi hein no ne mi kpɔtɔ be yewo le wɔ état d'urgence sanitaire la kple dumeviwo ŋuti jusqu'à la fin de l'état d'urgence mi keke fi be nɔ be aide mi la kɔ asi be nɔ be o social ne wa kpɔ yi social o nyato yi nɔ no ya xɔ fiatɔ le wu amewo kpɔ nu le go no kpɔ nu dzam le nu de qualité o ame ɖewo ŋgba ɖu lã kpɔ eblia tsa gbɛdza ŋuti le ɖu ŋgba te kpɛ le ɖu o interroger les Togolais mi ŋgba nɔ non mi nya mu yi kaka mu yi intérieur o gba ɖu lã kpɔ nya gafla lo nɔ edzu me le nord ga ɖe mi va yia gafla ye kpe nɔ be Togo fi ya misère le wotu sukuxɔ nyuie ɖe vɔa amewo nu ne mɔ wosi te kpa viwo kpa vi ɖe kpa yi Nigeria wole ado le kpɔ nyɔnuvi ko wodzo Nigeria ŋutsuvi ko dzo Nigeria sukuwo le vide ame ko le dzã le dagbe dzã enua le zɔm le kpɔm le go nyam nɔ kɔƒea me wɔ dɔ ne ga me funa nuɖuɖu elã tete mu lo elã ko va ɖu ga nɔ ye wosɔ va wu vipère wosɔ vipère nya le kɔmate vi ɖe gbe ye va sɔ ƒo desi ye va ega ya ye wa wɔ. Nyawa. Du coup tɔ tuturu kekeka donc ayaɖuɖu le dzɔme sugbɔn ne wole so il faut que miato quoi, mia le terrain dzi miato miakpɔ nu ka amewo le vivre l'intérieur. Donc edze viviɔ xɔ wa ne la wɔ dɔa wone kpe ɖo dumeviwo ŋuti plus et amewo tsã wole fi be ga amewo le fi woɖo la prendre décision woate nɔ mettre alo amewo dzi comme ça gawo koko le dzɔa ne woxɔ gawo keke wa wola te sɔ do mɔ na mi wola te sɔ social kpetɔ mi le kpɔ fia. Donc amewo le da si game womle le o ke wɔ enɔ be ɖeke fiɔxɔ la lé la xɔ ga asɔ social alekea nu le vɔ ewa ke wole wɔ fia godo dans la mer mi hiã togoviwo keke hiã nɔ va ɖi ɖe ebli dzi wa yan gblɔ ta ŋlɔ be nɔ be ne hiã ɖe yovo gbɔa yovo le intelligent wo prévoir na nuɖuɖu dana ɖe be ne va dea yova kui ɖo marché a voa ne va de wa ŋkɔ wɔ nɔ ne ga ŋgbɔ va ɖiɖi sugbɔn wa wosɔe kɔ gbe ɖe aƒu me yovo la bli ko sɔ kɔ ɖe aƒu me pour pouvoir maintenir le prix míabe míaxɔ nu amana togoviwo va ɖu nu adɔ le wa mo. Eyi do wɔn lia ɖe ekpɔ be nyɔ ya. Ŋkpɔ sun ŋkpɔ sun ŋkpɔ sun. Mɛ nyɔ keke ebi le mía dɔ wɔ wo me ɖewo ɖe afɔ ɖeka ɖeka mɔ. Ewo de kpɔ nɔ be ne mi be état d'urgence sanitaire be mesure keke wo kpɔtɔ le wotsu dɛn ke wotsu dɛn ekɔmi nɔ be échange libre mu lo o ma ti fi dzi ayi Benin ayi Ghana donc agba wo le va wo le gbã dɛn donc ele xɔ dzi mi le gbɔ fia so kaka keme ye Nigeria tso be dɛn kudo Benin mi ɖo ŋku an ta Nigeria. E Nigeria tuku Cameroun can tuku Niger can. Ye nu le xɔ tia ye Côte d'Ivoire ye Côte Ghana kudo be donc ɔ o mo augmenter salaire o par contre o tɔ créer impôt pátápátá péage le funu impôt va enu o tɔ augmenter nu pátápátá o mo augmenter salaire o. Ee mɛ ma sɔ gana kotɔ. Akpe aƒetɔ fofo ekpe ma evegɔnya gblɔe enua enyo vɔ akpɔtɔ. Si vitɔ nene ame yi tsɔ vi de sukulu ne miɔ ɖe ma me le dzɔ dzi ne mi ne ŋkɔ yi ne dzɔa. Ekpɔ be enyo enu nyui ɖe wònye wowɔ míagblɔ be nugba wɔ wu nena vɔa ne mígblɔ be yawo wɔ mi di be nuwɔ nuawo ma vɔa wowɔ vitukui ɖe mi be menyo wa ale si be le nya me megbe megbe gblɔ nene vɔa nu ke nya me kpɔ do dzesi enye bena edu tso magblɔ be région centrale alo plateau se yi ye kpo alo grand nord ye kpo ati ɖo impact vi ɖe le vɔa le míame lomekutɔ ya la ɖe fu vi ɖe ɖoa ame nene le yi officiel ne mi sukuviwo le dɔ officiel tsã lɔ. Officiel a. Ye ame ɖeviwo na be ka. Míatsɔ kɔ ɖeka kɔ ame evea nyemeke be officiel sugbɔ wo privé wo ɖe kafla lɔ nyemenya ne mi wɔ remarque o míabe sukukpa le fia sukukpa le fia sukukpa le fia ɖe ekɔ ɖeka mea ɖe officiel nene le ye privé nene le o donc menye gɔme nye be ekpe ɖe ame ɖewo ŋuti mɔ ame sia ame ŋuti wòkpe ɖo mia ne mi se nua gɔme nenye be ɖewo be accompagnement ɖe le woawɔ nu sukulawo fifia le go sia go me privé ku public awo kpata eya fia be ele yina ame sia ame vɔa míase gɔme tsã be ne wo la kpe ɖe du ŋuti ame sia ame ŋuti kpo akpe ɖo ƒoƒo ame ɖewo ŋuti kpo akpe ɖo ƒo ame míawo keke míaƒo asi kpe donc míagblɔ be ne woagba te wɔ wu nene la nyo vɔa nu ɖeka ke ɖena fu ne nya le nu yawo me nye bena megblɔna be nuƒo menɔna ŋuti sugbɔ o nu ke ŋuti megblɔe nena gake me ke woɖo ƒle dzo ne mi le covid me game ke nua sẽ ŋu ma emegbea o mi va ƒle dzo ne le ƒle dzoa akpɔ be le aƒle 15 000 gba ne le ƒle kotoku atɔ̃ gba etsɔ ne gba ƒle kotoku atɔ̃ la kpɔ be eke wonɔ tsɔa me yewo gba nɔ gbɔ eɖiɖina ete ɖiɖi sa ama andre ame enyi nene fa eva tɔ nya biabia nu ke na nu ya le leke o enya ɖeka ame sia ame ame eve ame etɔ̃ wogblɔ ne mea wobe be ke fiɔha na dzoa mi tsã mi zã fiɔha meva tu fe na dzoawo ta. Adzɔ amewo gblẽ mi alo megba koe si ɖe ke nuku nyɔ mi le ɖe ke ko asen kaka me koea. Asen ka ko nyawo bi na wo gbe nya koe yi. Ele va hiã bena ma va yi dɔwɔƒea ma biɔ se bena ɖe nu ya me mele kɔ ne mɔ ɖe hafi wogblɔ be awɔ bena ne ele ƒle le míama lɔme mɔ ya dzia, ne le ƒle ɖeka gba ne kotoku ɖeka ƒle etsɔ gba kotoku ve etsɔ gba kotoku ɖeka tsã ne gbe su zi tɔn koa woɖena taxe na me. Donc ama gba su ɖeke wòa su ke kpɔɖeŋu yi woana me nye bena ne mi dza ƒle sɔa míava nɔ ƒle le dɔwɔƒea hafi míagba nɔ ƒle le alɔmɔmɔvia dzi. Ne le ƒle ɖeka ve kpa va ƒle le dɔ gba eme kɔ ne gba ne ɖee nye me va ƒu gɔme oa ŋtsã ma lé ɖe nu. Donc ne wo nuwo va le ka gɔmeɖeɖe ku enumeɖeɖe sugbɔ nɔnɔ ku ɖe ŋuti ela kpe ɖe mía kple mía ŋuti. Akpe ɖeka akpe ɖe mía ŋuti ema nyi nya nyui ɖe yi tsɔ da ɖi ne ame yiwo yi kpɔ cash power me nyama ne mi dza ƒle numɔ azɔa ke ne mi ƒle le kala alɔmeka ƒomevia edzi ɖeka ve kpɔa o ƒu du yina be ƒle le sewite ŋutɔ nɔwa ava va ava va ɖe bolo dzi nɔ tsɔ kpui ta medɔn míedzo kɔ mɛtsa bi akpe ɖe mía ŋuti agbadze va na be ne agba va nɔ fe ɖum le nua wo me ema me míadzo la va nya megbatsɔ da ɖi ne míawo ŋutɔ míawo domenyawo ɖo mi nya nyuie ɖe be dzedzi ne eɖo le kea medzina koko be nya ɖewo li míatsɔ da ɖi ade ŋugble tso ŋuti ne leke ye míawo Togo me nyɔ ɖe gɔvimɛntsia le wɔe tɔ akpa ɖe ele wɔea mele wɔe wa akpa ɖewo aɖe ke le yi ɖo ɖe kpakpakpa ya le yi ɖo ewɔe be dukplɔla etsɔ eɖokui de tome le ƒe 5 yi ne me mi le ya be yi ma ƒoe ne ya wɔ anyi mandat social Togoviwo akpɔ nuɖuɖu le woame gbe sia gbe me yi ku gbɔgbɔ wo me ye wɔe be etsɔ kawo enu nyi dɔ me nyawo da ɖia etsɔ akpa ɖe da ɖe fi ma gbogbo ɖe evevi ɖe be ate nɔ edzi ku susu be Togoviwo ate kpɔ dɔ eye le dɔ kpɔkpɔ me ame yiwo ye wo va yi wɔ dɔ alo wokpɔ dɔ loo alo wo va yi wɔ dɔ ɖe ye wonyi tutuɖo me edɔwo va wɔ woate dɔ ma ate na be woawɔ aʋu dɔ ƒe me bubu yiwo le gbɔgblɔm wɔ le be ke ɖe Togoviwo le kpɔ ŋudzedze le mea ema me míatrɔ va miagbɔ ɖo menya nyuie ɖe be ye wɔna tutuɖo ne dukɔ ƒomevi yi me kpɔnɔ nyawo ɖeke yi wɔna tutuɖo le aɖaŋɖemɔwo dzi eya leke eya nu ne mi wɔna ma ɖe Togo alo míaƒe gɔvimɛntia etsɔ ɖe ɖokui dzi ye le formation mɔ me nuwo me etsɔ da mi enyi nu wɔna dzedzi ne Togoviwo leke ye mi nɔna kadede me ku gɔvimɛntia eye nuwo aɖe Togoviwo ɖeke wole kpɔ ŋudzedze le eme ɖo. Bon, wokpɔ be sugbã ɖe fiɔhawoa woawo nyi premier pourvoyeur d'emploi. Ne wosɔe voté fifia, État il est employé jusqu'à au moins 10% des Français sont dans la fonction. Owó le alɔfa dzi. Wole fiɔhatɔ. Vɔa Togo fia, wosun 0,5%. Ah. Awɔ. Ne wosɔ armée, sɔ santé, sɔ éducation, sɔ administration, après on a quoi 55 000 hommes. Voilà, il est mis le Togo, 8 millions. Donc, à nos calculs là, nous avons 0,5% de la population. Ne amewo le fiɔhadɔ mi gblɔna be fiɔhadɔ tɔ fiɔhadɔ tɔ wa. Nous sommes. Le alɔfa dzia ɖeka nukpɔsu ɖeka teti le alɔfa dzi o. Mi nya effectif na soja, mi nya na teacher, mi nya na docteur, mi nya na, enfin, je parle des médecins et autres. Nous avons l'administration en général. Nous estimons que ça fait 55 000 hommes. O mele mu ba wu nenea. Bon, ne wuli na fi la na mi la nye, ne nu da ne chiffre, on va contester bien c'est 55 000 hommes. Il est quoi fia? Que gbe chaque année mo les retraites, concours mo les va, on les renouveler mo. O tiens va no fi. Na me quoi va no fi. Va les polo. Alors que dans les quatre étaient quoi? On leur concourir. On met à concurrence des gens et le meilleur on prend. Ntia ma fi la no ya joa e fi na doli. Ye kpobi lɔ kekekekeke concours mo le fɔ ame ko nya o ma kekea la wɔ dɔa kpɔtɔ la xɔme mi le kpɔ fia ɛhɛn. Donc il faut que bi nɔ be mía sɔ ŋku edu be nu kpɔa mi le ŋusɔ na eɖokui tɔ ne be kpe kpa mi la mettre à concurrence et le meilleur on prend. Fia miagbɔ trɔ va nye miabe ɖeke yi mi tsɔ ɖe mia ɖokui dzi ɖo ɖe edu ko bi. Yaba exemple économie nyamu économie ye donc je forme des gens effectivement en économie et nous ça ça kutɔ le kola sa gbɛdokutɔa école de vente mu le Togo fi o n'o sɔ. Kafla, il y a ce qu'on appelle l'argumentaire de vente. Mon frère Yassi, me kpo be apre nu no so na obi ta on ple wa o la sun we gbo bo ya na ngbo va dunu ko na mo lo ki fo na mi ayi suklo na mi ayi école de commerce. Il sait que le client est le roi. Le client va et te kaka gbani kikikiki ela gba ju agba ma agba no konu ma wo ti ma nya no be ve o mi pe fia. Donc ne enu ke mi le intégrer no éducation mo wa amo ko so ta ba la gbon to ko jo nkonko mo. Ɖeke nu kawo me mi le wɔ na eye mi me le kpɔ ŋudzedze le numɔ ɖo miawo le gblɔ mi le tutuɖo mɔ mi gblɔ ne gasega mi le tutuɖo, mi le tutuɖo fiakatsa, mi le tutuɖo vɔ fi ka tutuɖo ale yi togo ɖe me le kpɔ wo ɖokuiwo le tutuɖo me tututu be yoo nya ne gblɔ le madzia bali gasega me. Kpɔ nɔ be kafla miawo ya par rapport ne togo yi wa ame mi formé nɔ ame ko nɔ mia gbɔ, ils sont des gens corrects. Mi suivre no i yan formé commerciaux amewo yɔrɔ nɔ ye monsieur Kousi na me le mari ne sɔ mia sɔ yan tɔ suivre ne tu as tel souci client gbɔa leke o to na o leke wɔ do ŋgbatɔ dzra mo keka ŋɖe be nyia nya do ŋku be gake me wola xɔm le adzɔ be susu gbã les zones portuaires concours wɔ na mi gawa me d'ailleurs mia yevo ɖe lɔ nua yevo le poser question nɔ be parlez-nous des relations 4P, relation 4P. Ame sugbɔn kafla ame sugbɔn nye non be 4P en économie, ça dit produit, prix, produit, publicité, place. Donc qui on définir qui les économie ame sugbɔn nye o ba question que so le nyamo le non dit que nya gbeto ko ba te mi sugbɔn mi le fia. Donc sugbɔn o la kpla noa la nye nous va nye voir sur le plan marchéage, nous va do marchéage ya loko la wɔ no tsã o la va kplɛ no kplɛ kpɔ la dérouler quoi. Donc la formation, c'est comme nde bi nya nya yevo de former va ya mais il est o la kpɔ ke tɔ rigueur, discipline. Ne rendez-vous o be 8 heures, Nous on va les voir 8 heures 5 10 à c'est-à-dire o perdre ta pour valeur. Et l'Amérique et c'est le nommé no tsingue jusqu'à 15 minutes ame ko bɔ le va ete nya fa et c'est le otogo fi ya gbogbogbò ndeke ndeke gba dzina gbe edzɔma te gɔme. Il faut tourner avec le monde. Edzi formation a eɖo intégrer rigueur wɔn ɖo agbetɔ be lãme. Ok, na kpama tutu matrɔ va awɔtɔ miakpɔ le ke ye etsã le dɔ wɔm le enumɔwɔ ɖa tutu ɖo ne nyawo ɖe leke mi ɖe wɔ ɖo wɔ yi togoviwo kpakpɔtɔ yi mi gblɔ be nya ɖe gblɔ gbea kɔkɔ gblɔna be woɖo ɖa na togoviwo aɖe nu ɖo le tame ne miaɖu nu igblɔ nya ma zi vɔ yi tɔ ne me me li ɖe tame ŋtsa ma trɔ va be ɖe leke ye mi le wɔ tutu ɖo ne togoviwo wɔ ye ne wo gba tame ne wo ye koko tɔwo ba li ne mi gase ga mi le gblɔgblɔ mi le wɔwɔ ye nyame tutu ɖɔ ɖe si ka wo le nɔ tutu ne mi o tse ma va dɔ mu nyawo me. Ok, akpe akpe míatutu ɖo akpa ke me le ne nye bena si ɖeke fofoa gblɔe nenea edze be agbetɔ ne srɔ̃ nu enu sia nu ke wotsã le wɔna kpɔ gbɔ be naɖu tu ne ne woyɔ le gbɔ natɔ eye ne wotsã le wɔe kaka ne gblɔa la te aka dã bena ame ke la va wɔe la va wɔe akpɔe voa medzɔna dzi ne mi le Togo tutu o tɔnye via dzi ne wotsã le gbe nya asitɔtrɔ le ŋuti viɖe viɖe kpoa esu. Akpa ke medzi be mate fli ɖo enye bena tutuɖo aɖe mi le gblɔ tutuɖo menya ɖe tutuɖo eka me ƒomevi wɔ me mi le o. Eye ma. Ŋtsa me kpɔe be bon ŋtsa ma gbe wɔ ŋɖe kpo ayɔ me ŋkɔ ta ɖe ŋutinye ŋuti me le wɔe ɖo loo alo me le wɔe ku ɖe hiahiã ɖe ke le tsɔ me gbɔna ŋuti loo alo medzi bena alo dzɔna dzi ne nam be mawɔe ele veve ɖe kafla egbea ne mi tsɔ Dapango me du ɖeɖea ame nene ke le Dapango wɔ sociologie, wɔ géographie, wɔ histoire, wɔ économie, finance a wo sugbɔ voa egbea wa nɔviwo gbakpɔtɔ gba le wɔe vɔ wo fofowo le wo le so. Wo kpɔ dɔ ɖe kplɔ. Bon, nyabiawo se nye bena ekpemedɔ ko wolea ɖe nubu megba ke míate ŋu kpla míyɔnɛ be métier d'avenir. Egbea eŋukpɔ le ame dzi ne kaka wɔa etsɔku ŋtsɔkuwo gbɔna wova di ema mɔ. Le kpɔɖeŋu me ne mítsɔ kapita dɔ ye na nyi ati me kapita me wo kpana mi nya tsã. Gake me ke alu va zi ɖeka mi tsi dzodzodzo bo xɔtsi ŋutɔ xɔtsi ŋutɔ ko egbagba xɔtsia. Ame kewo wɔe le gɔmedzedzea ɖeke woɖui ɖo ɖeke wònyo ne wo ɖoa egba ne wòtsã le gba kpɔe le ƒu du ɖe dzia me ya te ŋu kpɔ ta ne si ɖeke wɔkpɔ ta ne ɖoa etsã me yi va le nyi vɔe ma. Nubu ke agbatrɔ kplɔe ɖo mɔ wòle be hiã ne mi. Ye eyi nɔna veve ɖe ne míawo le míami tutu ɖo ma kpa dzi nye bena egbe ke mi lea kpakpla ke mi xɔ tso ɖevi me ye wo wònɔ anyi ɖe mía dzi na be mi mele ŋgɔgbe dede kpɔm wo nye bena mía dzilawo ku míawo ŋutɔ nɔnɔme yiwo me mi nɔ la mi se gɔme be womenɔna gbe ɖo na tsɔ be ŋkeke me wonɔna be gamea Mawu tɔe wa enya dadae kafla ne le dzɔ me le drɔ ku bena yava tu exɔ gã ɖe yatu asamu yanɔ mɔ wa tamu amewo ma va ve nu kala tu zegli xɔ tete o ya nya teƒe voa ne nye le drɔ ku be yatu asamu ne glo ne glo ava tsi kpe xɔ ya me tete. Donc le yovo gblɔna be c'est-à-dire que mieux mi gblɔ on fait pas un programme pour demain mon agbe ɖo na tsɔ vɔ yovo ya le gblɔ ne via bena ɖe celui qui ne fait pas un programme pour demain, il ne vaut même pas la peine qu'il se réveille. Ah oui. Abe ame ne Ame ɖe mɔ ɖoɖo ku ɖe metsɔ ke gbɔna ŋuti o wa ne mlɔ anyi do da ŋu fɔ wa nyɔ ne o. Ewɔe bena tso gɔmedzedzea kea ɖeviwoa ne le bia se be miti ne nɔ wɔwɔna le eme tsi le kpalo me ma la yɔe nɔ. Miti ne nɔ wɔwɔna ɖo nua nua nye ye ƒe ne ne ko wa hafi ma gba nɔ sukulu badzo tsa nye ye eye wòtsɔ etɔ ya be ye sukulu dze yi dza kpla anya be adzɔ ɖe me susu le tame ne be adzɔ me me dza wɔ dɔ le. Enya nene ke wotuna le adzɔa me enya ƒe nene ke wòate wɔ dɔ le adzɔa me hafi ate ŋu ɖo kesinɔnu aɖo nunɔame si. Vɔ agba ne le mía fofowo gbɔ le campus a wokpɔtɔ ɖo ƒe 40 40 vɔa womekpɔ nya gake me ke ŋutɔ ya ɖe srɔ̃ kana va dzi vi ƒometɔ le fi mi. Donc eya fia enye nu le nu gblẽ le mía ŋuti. Donc si ɖeke mi le gblɔ be tutu ɖoa yome le kpɔ eme dzesi oa ele teƒe vɔ mele teƒe o. Akpa ka ye akpa ka mele teƒe Nu ke akpa ŋuti ka ye. mele teƒe o nye bena mi tsina dzi akpa be míakpɔ enua kpatakpatakpata. Ne ƒe le ŋuti ye ne ƒe le nua ŋuti atsi dzi agbetɔ atsi dzi. Eya fia bena ɖe ati ke wodo wòtsi kaka ɖo vɔvɔli wɔwɔe vɔa woŋgbata na mɔ nɛ. Vɔ ati ke le do zizi ɖeka ɖe eye le ata mɔ na fi le be ne to kɔ la toe. Vɔ míawo ya fi ke mi ɖo fia ne wogba le ŋusẽ ɖe mía ŋuti kaka le si ɖe wokɔ kɔna tsi ɖe kpakpame kpete me nene kpakpame dzi me nene. Donc nu ke nɔna veve ɖe ne míawo le míawo tutu ɖo mɔ nye bena míatsɔ nuwo de ɖeviawo me ne woatsi kui. Wɔe be nu kewo le míawo míawɔ gba etsɔ ke gbɔna ŋgba va wɔ wo comme ça ma gba va wɔ wo viwo tsɔ. Donc míawo tutu ɖo ko míwɔna mí gblɔna bena eɖewo ko míate nɔ kpɔ gba vɔa míada asi ɖe dzi bena ne mi di be míakpɔ ye meɖo ŋuti ŋutɔŋutɔŋutɔa míamɔ ɖewo mi medza va tso ɖo vɔa míame megbedomea asi fiafia la va nɔ mía yɔ me bena míta mɔ ɖe da ɖe. Va mi nɔna dzitsi ɖe nua ŋuti akpa na be mi tsina dzodzo be mi mele naneke kpɔm o. Akpa ma nɔ dzi mafa gbɔ ne tutu ɖo me nyawo ɖo me nya nyuie ɖe be mi ye me mi nɔna le akpa ɖo le gɔvimɛntia etsɔ dɔ ƒo ɖo dada ne agblɔ be amewo ne va awɔ dɔ ne mi tu amewo ɖo ale mi trɔ tana mɔ nɔ be o mi yi dɔwɔƒe ke leke mi dɔwɔƒe ɖeke mi dɔwɔƒe ɖeke ne gɔvimɛntia mi dɔ ne miate ŋu wɔ dɔ ɖo yi gblɔ ya be ame ƒe ɖe kpoe le gɔvimɛntia me le dɔ wɔm vɔa wo me dɔwɔƒe nyi menyi be dɔwɔƒe nyi fiɔha dɔwɔƒe fiɔha dɔwɔƒe ma kpa ɖe ɖo wotsɔ li nyi míagblɔ be CET via fiɔha dɔ ma kpa ɖe nyi nu gbogbo ɖo fiɔha dɔ ma kpa ɖe ye woame gawo le me vɔa nyi hanɔ dɔwɔƒe nɔ ɖokui si akpa ma ɖe mi te ŋu ne mi tu ame ɖo ɖe wote nɔna fi ma ne mia. Woƒe tutu gbã ne wòsɔ dogo fia ame sugbɔ ɖena dzi ewɔna ŋkɔ na be publicité mensongère be ne va kpla ne ɖe gbanyama dzi dɔ nɔ. Ça s'appelle la publicité mensongère. C'est fini par là. Va ne mea. Voilà. Amewo le wɔm wa. Adze BTS to to fie. Sukulu wo ɖe ɖe ya. Publicité mensongère. Par exemple, omnya besoin d'entreprise en matière de personnel. Parce que na we comme on faut mais asoro da fi o la o. Mais nya mi ya mo le le. Nye mi amo ware. Ame ko be ayi dɔ ne kpɔ be tɔ la poursuivre en tribunal. Normal. Mi le kpɛ fia enua tutuku fia, c'est dommage. Nkɔ na wo beaucoup font de la publicité mensongère. E mi ɔde ko mi wɔ. Non, na mi nya ne fɔ par exemple, nous no kpɔnya ma fion donc on a lettre de motivation ye n'o sɔ lettre wa sɔ yi a jɔre mi a tɔ bi rendez-vous a rencontrer directeur a dogo kui a gblɔ be ah, attention, be tu veux lui apporter telle compétence dans tel domaine, aucun la échanger avec non be bon et nous qui n'a pas de ŋuti ne tu lui vends tes connaissances ne be ya appeler, c'est bon, o la kpe ɖe dzi ne ma appeler wa a tɔ ta kpe ne net et ça marche. Donc n bɛ n'o bɛ aŋɔ lɛ zoro la bɛ ne aa bɛ n'o bɛ a to gbɛdɛ kɛlɛ mɔgɔ n'o b'a non, on est quoi, il faut demander un rendez-vous. Oh non, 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 Ah mais non, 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 écoute, non, c'est pas évident. C'est pas évident. C'est pas évident. Lettre soit tu demandes un rendez-vous dans la lettre. Et beaucoup écrivent très mal lettre de motivation. Ne fi ko ŋlɔ ɖe photo wa alo erreur bête wa ne rote akpɛ nɔ ame ya yovo gbɔdze wɔ nane gblɔ be la graphologie. Yovo la tout na graphologue akɔ be ale ke ame ŋlɔ nua souvent ne écriture le pencher le kia la be ame le kia susu gbɔ nu dene tutu na be ale pencher le kia na be lɔlɔ be nu le doro po na be aŋlɔ a ye a ele ehun sugbɔn ame be ƒome le ouvert. Les graphologues étudient l'homme à partir de l'écriture. Et nous, on donne le fio. Donc, et tu as dit béton net. Tu m'excuses. Nyare nyare to ya ko ta mu nya jo bare nyare wa nya ji mu nya ta le be nya ya le le vevere ne ma nye bena ekpɔ fofoa mu tutu ɖe ko wògblɔa edzɔ dzi ne me da asi ɖe dzi vɔa ye akpa ma dzi nye me da asi ɖo me tsitre ɖe ŋuti ŋutɔ míava do go. Mi bɛ wa mi wa ha ku bɛ ava de kɛ bɛ mara kɛ mi consider yi. Kpɔ dede ke le yevuwo me duwo sia mele mía de o ni mi be míanɔ tsɔ enua se nɔ te mía nɔviwo me tame nena míakpɔtɔ la nɔ megbe yi vɔ mi di be míayi ŋgɔ ye le kpɔɖeŋu mea nye me kpɔ le yevuwo de ma fi ɖeke kpɔ ŋlɔ ɖe kpa dzi bena vacances utiles, initiation à l'informatique kafla be fifia ke mɔ keke ya ne miate do ŋusẽ miawɔ nu ɖea mi va wa fia mi ordinateur. Computer kutɔ mɔ wa. Ele possible mele possible o ɖe voa yevo la yevovia kaka wòɖo ƒe ɖe voa dzila na wònya bena nye me ɖo ga me ɖe ŋuti o ta ne le ɖo nusrɔ̃woe nu ɖe hiã me se mo la tsɔ smartphone wɔna di na kpɔe. Donc chaque fois que wòkpɔ appareil la ye me susu le nusɔsrɔ̃ dzi yakpla nu yanya nu vɔ míawo ya mi yi sukua ɖo quatrième libido le nuƒo do ne mi ŋutsu nyanya nyɔnu do alo mi ɖo lycée mi ɖo mia vɔa ne mi kpɔ la porno mi ya le di le me ɖeke ŋutsu ku nyɔnu gbɔdɔ ɖeke miawɔ ye mía mi développé ele de eve gbɔn ɖe edɔ didi le ame gbɔ akpɔ yɔ le ame gbɔ ɖe menana wokpɔna ga woɖona kesinɔnuwo nye menya dzɔ ne ke le lome le tu kotoku alɔfa ve le ti kuku o na ame ɖeka o nye menya dɔ ne ke le tu kotoku alɔfa ɖeka le ti kuku va mi le ŋlɔ wo ma bena mía va kpɔ dɔ woatu kotoku bla ade ne mi ye mi be mi ɖe wo ma ŋlɔ mi nye klakewo mi le kɔla me vɔa mi ŋlɔ be agbedevi ɖe ke le mɔto le mɔtre vɔgneza ɖe ke le ata atre mea kaka zã la do atsɔ kotoku atɔ le aƒeme yi ame ɖe do eva bla taya ekpɔ nuvi ɖe ɖe dzi ele kpɔ kotoku bla tɔ kotoku bla ve ne mi tsɔ va da ɖe kotoku wo atɔ gbe ɖeka dzia ele kpɔ kotoku alɔfa ne kufa le tikukui vɔ mi mi le xɔ kotoku bla de. Ne ne gbe alɔfa ɖeka me do le va kpɔ le Togo tsã la wɔ dɔ ƒe bla tɔa ega yi kpata la kpɔ le agbewo me le dɔ wɔ enye kotoku million 33 vɔ ade 36 millions le agbewo me. Aƒe ke le ya tu anyigba ke le ya ƒlo anyigba la dawo la to alɔ nu ya million alɔfa. Donc mía ɖe le susu me ne mía nɔviwo be ɖe nu yi wo le fia mi la enye gɔmeɖokpe ne mi voa mi tso le ma dzi ne mia ŋutɔ miaɖo nubu ne miawɔ ne miakpɔ ga ena mi le aɖo le Togo akpa susu ma mi ɖo anya bena ɖe mi le nua srɔ̃ ma mi ma xɔ diplôme kpoa mía gɔ nyi be mi xlɔ kaka su fi ke mi ɖo fia mi me kpɔ dɔ ne mi afi ma nyama mele o nu yi miawɔ asinudɔwo le la kple ŋkeke ɖeka ŋkeke vea la wɔe la kpɔ bi ɖeka la kpɔ bi eve mi ŋlɔ be miame diplôme o mi nye enyo wa ne miawɔ nu miakpɔ ga le. Akpɛnɛ aƒetɔ Messan Pascal Ɔglo eye nɔ mía ŋuti egbea megele gbalẽ kpe mi eye le wɔ le be dzi ɖeka be consider ne gbɔnɔa miagbanɔ ŋutinye ɖeke ɖo enye ne mi tsɔ da ɖi ya eye mi ɖo avɔ yi tsɔ ye mi va yi tsɔ kpoa ɖe ko miali tsatsatsa ne mi be galɔn ɖo me ko nyi nyi kpoa miali tsatsa kpoa miakpɔ. nɔ nya ŋuti eye míaƒo ɖo ame ɖo le afi ɖe ya nya ye le veve ɖe nɔ eye wole dzidzim kokoko be fofo leke nana ye gaɖo mia ɖe mete gblɔna nya yi wòase ŋɖe le mo me ke me da kpe nɔ aƒetɔ Klosep ne ete va miagbɔ gbe ye ete ŋu ƒo nu ƒo ku ɖe enuma ŋuti mi va ɖo nu na egbetɔa ma ada akpe ne mia dometɔ eɖe sia ɖewo kekem enɔ mia ŋuti eye ame yiwoe kpe ɖe ŋuti nɔ fifia godo zã me ɖe akpe ne mi mi ku mi godo egba zã ɖeke mi da gbe enyui ɖe zã ŋkekea ne nyɔ ne mi lo.